tep sakhai jeng japai dohon mana arang kintu je konvenar betran saiman jabo be khathai hen ula ma sanai agro be asek rang mankha asa hisab nei be hisab marnai engkha amni bai jeng abo muite tongsrena tongkha kri dok kri bai kuno akhai kaungja makhaiba jeng nukhung multitude of the heavenly hosts praising God and saying glory to God in the highest heaven, and on earth peace among those whom He favors. Kaupro kai mabu ne sucak tong. Sukno hani tei bo swari pal kotor asomsa aswari rok bai paksa nukjak phaika borok kaitono lobby hai hene rosap laika. Sukno hani kuchugo kaito lobjak thung o sungcharo bo hamjakma borok rok hamthung tabai sa porena sukno hani tei boswari pal kotor asomsa aswari rok bai paksa nukjak phaika ini ni Carol ni chamung sini pastor ni ara semai kan ingkratan